Сӕрд йӕ тӕмӕны бацыд, уӕд ӕй зон, уынгтӕ дӕр харбызӕй байдзаг уыдзысты. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ июлы иу ахӕм тигъ нал баззайы Дзӕуджыхъӕуы, ӕппӕтӕй стырдӕр гагадыргъ кӕм нӕ фӕуӕй кӕнынц. Кӕд харбыз бирӕтӕ уарзынц, уӕддӕр се ппӕт нӕ фӕтагъд кӕнынц йӕ балхӕнынмӕ. Фӕтӕрсынц, ист хъыгдард дзы куы баййафой, уымӕй. Цымӕ кӕд ӕмӕ куыд хъӕуы хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад харбыз ӕлхӕнын, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ зонынц. Йе ддаг бакаст рӕсугъд, фӕлӕ мидӕгӕй бынтон ӕдас нӕу. Рагафоны харбызты тыххӕй бирӕ таурӕгътӕ ӕрымысынц. Сӕ иу у уый, ӕмӕ, дам, харбыз августы онг хӕрӕн нӕй. Фӕлӕ сӕ июлы райдианӕй горӕты алы тигъыл дӕр уӕй кӕнын райдайынц. Бирӕтӕ ацафон харбыз балхӕнынмӕ сӕ ныфс нӕ бахӕссынц, зӕгъгӕ, дам, сӕ химийы руаджы сзайын кодтой. Харбыз йӕхи гъдауӕй 100 бонмӕ цӕттӕ кӕны, ӕмӕ хъуамӕ сӕрды фыццаг дыууӕ мӕймӕ куыд бӕзза хӕрынмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хабар бынтон афтӕ нӕу. Алцыдӕр фадӕттӕй ӕмӕ боныхъӕдӕй аразгӕ у. Харбыз цӕттӕ у ӕви нӕ, уый базонӕн ис цалдӕр хуызӕй. Зӕгъӕм ӕй йӕ астӕуыл куы нылхъивай ӕмӕ йӕ хъыррыст куы фӕцӕуа, уӕд харбыз у цӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ куы рцӕвай, уӕд дзы ӕмыргуыпп хъуамӕ фехъуыса. Харбызы цӕттӕдзинад базонӕн ис йе ддаг бакастӕй дӕр. Йӕ бицъи хъуамӕ уа хус. Ӕнӕууӕнк ӕлхӕнджытӕ ма харбыз дих кӕнын дӕр акӕнынц. Уыимӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ харбызы хуыз ницӕуыл дзурӕг у. Цыфӕнды сырх куы уа, уӕддӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвзӕр ӕмӕ ӕнад рауайа. Кӕд дзы исты бур кӕнӕ урс хӕххытӕ разынд, уӕд лӕмбынӕг ӕркӕсут. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ харбыз куы зайын кодтой, уӕд химикаттӕй спайда кодтой. Уыдон раттынц ахӕм ӕнахуыр хуыз. Стӕй ахӕм харбызӕн йӕ ад дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ вӕййы. Фӕлӕ харбызуӕйгӕнӕджы раз дих кӕнын къаддӕр адӕм райдыдтой. Ӕмбарын та йӕ кӕнынц уымӕй, ӕмӕ йӕ иу бынаты фелхӕнынц ӕмӕ продукты хӕрзхъӕддзинадыл дызӕрдыг нал фӕкӕнынц. Не боюсь, ни поздние арбузы не боюсь, ни ранние, потому что именно эта точка всегда привозит вкусные, спелые, хорошие арбузы. Скажите, покупаете ли вы ранние арбузы? Покупаю, да. А не боитесь отравиться? Нет, не боюсь. Пару раз покупал, были очень даже вкусные. В основном на продавцов рассчитываю. Сам не особо разбираюсь. Я уже покупал до этого уже два раза, и мне очень понравился арбуз, так что я не боюсь. Уӕйгӕнджыты фылдӕр ӕрдӕг фыццаг бон не сты базарадон куысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зонынц, хӕрзхъӕд харбызтӕ кӕм ӕлхӕнгӕ сты, уый. Ласгӕ сӕ ӕркӕнынц Дагестан, Краснодар ӕмӕ Стъараполӕй. Зонын ӕй хъӕуы, кӕцӕй ласын хъӕуы, уый дӕр, цӕмӕй дӕ продукци хорз уа, уый тыххӕй. Уал азы дӕргъы нӕм цӕуынц тынг бирӕ адӕм. Никӕйы зӕрдӕхудт райстам нырма, уый тыххӕй мӕнӕ ничи ацӕуы. Харбызы хъӕд вӕййы тынг хӕрзад. Уынджы харбызтӕ чи уӕй кӕны, уыдонмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа горӕты администрацийӕ ист бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Уый ӕнцон райсын нӕу. Фыццаджыдӕр хъуамӕ харбызтӕм ӕркӕсой, пестицидтӕ дзы ис ӕви нӕ, уымӕ. Фӕлӕ уӕддӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы ӕлхӕныны хуымӕтӕг фӕтк дӕр. Роспотребнадзоры сидынц адӕммӕ, уӕйгӕнӕн бынӕтты санитарон уавӕрмӕ куыд кӕсой. Роспотребнадзор обращает внимание на то, что Роспотребнадзор сиды адӕммӕ, цӕмӕй стыр фӕндӕгты цур харбызтӕ ма ӕлхӕной. Уый бӕсты сӕлхӕнут дуканиты, базарты ӕмӕ сӕрмагонд бынӕтты. Тӕрхӕджытӕ дӕр хъуамӕ уой хъӕдын. Харбызтӕ зӕххыл уӕй кӕнын закъонмӕ гӕсгӕ нӕй. Уый у стыр уагхӕлд. Роспотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ харбызӕй фӕстаг аз бирӕ адӕм хъыгдард нӕ баййӕфтой. Ацы сезоны райдианӕй дӕр уӕдӕ харбызӕй чи фӕхъӕстӕ ис ӕмӕ рынчындонмӕ чи бахауд, ахӕмтӕ нӕ рабӕрӕг. Фӕлӕ фӕфылдӕр сты, ӕнӕзакъонӕй харбызтӕ чи уӕй кӕны, уыдоны бӕрц. Горӕты администраци ӕмӕ пъӕлицӕ аразынц рейдтӕ, бӕрӕг кӕнынц ахӕм бархӕлдтытӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынц республикӕйы цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.